Cześć, witam w drugiej i ostatniej części budowy mojej tokarki. Mam nadzieję, że wstęp Was obudził i nie zaśniecie na tym filmie. Wracamy do pracy, zabieramy się za zrobienie konika. Wykonam go z takiej kantówki dębowej i ze sklejki 18 mm, przykręconej po bokach. Docinam sklejkę na wymiar. Kantówkę dębową przyciąłem sobie na taki wymiar, aby po dołożeniu dwóch sklejek po bokach wyszedł mi idealny wymiar szerokości tego wpustu w łożu. Konik będzie skręcony na śruby, nie będziemy go kleić. Mamy wszystkie elementy gotowe, możemy to składać. I tutaj do tych kantówek przykręcimy te dwie boczne ścianki. I wyjdzie nam idealna szerokość, którą chcieliśmy osiągnąć. To już mamy skręcone, za chwilę przykręcimy do tego podstawę. Będziemy instalować tam teraz dwie nakrętki i oczywiście śrubę. Tu przykręcimy sobie podstawę konika. Jak nie daję kleju, to używam troszeczkę mocniejszych wkrętów. Wykonuję teraz otwór w koniku. Ważne jest, aby osiowość tych dwóch elementów, czyli wrzecionej i konika, była idealna. Pierwszy otwór wykonany, teraz odwrócę konika i wykonam drugi otwór, ten od strony przyszłej korbki. No ale czy to jest dobry sposób na pewno? Wolałem to sprawdzić. No jak się za chwilę okaże, różnica jest dość spora. Mimo że wrzeciono jest ustawione równolegle do łoża tokarki, wkradł się błąd, ponieważ osiowość samego konika z środkiem łoża się nie zgadza. Jest to delikatnie przesunięte. Nie ma to znaczenia w działaniu samej tokarki, w toczeniu, ale sposób z odwróceniem konika i zrobieniem drugiego otworu tutaj nie zdał rezultatu i dlatego drugi otwór, ten z tyłu, musiałem odmierzyć ręcznie.
Mamy to przewiercone, teraz zobaczcie sami, jest idealnie. Teraz dodajemy dwie nakrętki, odrysujemy ich kształt, będziemy robić ten kształt dłutem, wybierać. W tych gniazdach będą zamontowane nakrętki na kleju, a za nakrętką będzie ta duża podkładka, którą już widzieliście przed chwilą. Gwinty spasowały, obie nakrętki złapały, także możemy wkręcać tu do końca. Doklejamy te podkładki. Podkładkę daję po to, bo będzie tutaj na pewno jakaś kontra, także podkładka będzie tutaj bardzo pomocna, a przy okazji zabezpieczy też samą nakrętkę. Zakręcimy nakrętkę, ściśniemy to mocno i zostawimy do wyschnięcia. Przy tym projekcie zużyłem prawie całe moje zapasy sklejki, ale fajnie, bo przynajmniej do czegoś się mi przydały. Odcinał będę bardzo wąskie paski, także mam taką przykładnicę. Wykorzystywałem ją również do robienia profili T. Filmik o tym można było zobaczyć na moim kanale. To będzie podpórka tylna do łoża. Będzie ona składana. Zobaczycie później, jak to będzie działało. O, tutaj mam ją już wstępnie zrobioną. Tam przyjdą mufy, pokrętła zaciskowe. Dobrze, póki co przechodzimy dalej. Wytniemy sobie tutaj w łożu taki wąski rowek na śrubę zamkową M12. Będzie on służył do zabezpieczenia konika, jak również podtrzymki do noży, czy tam do dłut tokarskich. Używam jak zwykle mojego ulubionego brzeszczota do cięcia sklejki. Za każdym razem Wam go pokazuję, bo jestem z niego naprawdę bardzo zadowolony. Zaraz zobaczycie, jaka jest jakość cięcia. Tutaj jest szeroki element i można się do tego przyłożyć. Samą wyżynarką zrobię to tak dokładnie, że nie będę musiał nic frezować. Na tych mniejszych elementach już później sobie będę pomagał frezarką.
No i ten rowek na śruby zamkowe mamy już wycięty. Za chwilę zrobimy przymiarkę. Zobaczcie, jak to wygląda. Taką śrubę zamkową będziemy tam montować. Pasuje idealnie, tam jest taki kwadrat i zależało mi na tym, żeby ten kwadrat tam idealnie spasował. Dowiercimy tutaj dwa otwory na te właśnie śruby zabezpieczające konika. I spod spodu wkładamy śrubę zamkową, podkładka, nakrętka. Póki co są to zwykłe nakrętki, ale zmienię je później na nakrętki motylkowe. Będzie wygodniej, nie trzeba będzie używać kluczy. Tak jak wspominałem w pierwszej części, te łoże zrobiłem dużo wcześniej i plan był troszeczkę inny. Muszę je troszeczkę przedłużyć, także robię taką doklejkę. Przykleję takie elementy, które przy okazji wzmocnią tą moją doklejkę. Ale te elementy są potrzebne też po to, aby łeb śruby zamkowej zmieścił się pod łożem. To są elementy do podtrzymki noży. Tutaj będziemy też wycinać taką regulację. Ten element jest mniejszy, tutaj już mi tą wyżynarką tak fajnie nie poszło, ale dokończyłem to później na frezarce. Zrobiłem 3 sztuki takie, bo podtrzymki będą dwie, jedna będzie krótka i jedna będzie długa. Zaraz chwilę je też zobaczycie. Także tutaj sobie to na frezarce ładnie zrobiłem. Powiem Wam, że wygoda pracy na tym moim combo jest naprawdę duża i warto było się troszeczkę pomęczyć. Sami widzicie, no ta winda działa wyśmienicie, jest prosta w budowie. Jeżeli ktoś nie widział tego filmu, to naprawdę myślę, że warto zobaczyć. O, i tutaj mamy kolejne elementy gotowe. Docinam teraz materiał, z którego zrobimy podtrzymkę. Tutaj również widzicie mój pomocnik cięcia, nadal działa, używam go również bardzo często. Ale wracamy do pracy. Takie małe kosteczki będą przykręcone do tych elementów regulowanych, a do tych kostek będą przyklejone i przykręcone same podtrzymki. Teraz robię te podtrzymki, to będzie krótka. Za chwilę zobaczycie tą długą, do niej będą przykręcone dwa te elementy regulacyjne.
I wracamy do mojego combo. W miejsce modułu z frezarką pojawił się moduł z wyżynarką. Wycinamy te kształty. Frez zaokrąglający, dość duży, o promieniu chyba 9 mm, jak dobrze kojarzę. Zrobimy to na półokrągło, bo na tym będę wspierał dłuta podczas pracy. To są te elementy, o których wcześniej wspominałem. Odrysowuję sobie ich miejsce, gdzie mają być przykręcone. Jak się za chwilę okaże, niestety one są za krótkie i będę musiał je wymienić, dorobić dłuższe. A dlaczego, to za chwilę Wam pokażę. Nawet wszystkiego nie da się przewidzieć. No i tutaj widzicie, mamy to wstępnie złapane klejem, do tego przykręcimy po 2 śruby na każdy element, ale jak się za chwilę okaże, będę to musiał bardzo szybko rozkręcać, bo te elementy są za małe, te kostki są za małe, za krótkie i będę musiał dorobić nowe. No niestety nie da się wszystkiego przewidzieć. Dobrze, że wyszło to już teraz, a nie pod sam koniec. Także od razu dorobię nowe te elementy, żeby to działało tak, jak ma działać. No i tutaj widać, jaki jest problem z tą podszymką. Ona nie dochodzi do samej osi wrzeciona, jest za daleko od osi toczenia, tak nie może być. Musimy ten krótki element wymienić na dłuższy. Tak to teraz wygląda i teraz działa to prawidłowo. No, mamy śrubę zamkową, spod spodu jest nakrętka. Widzicie, teraz to działa prawidłowo. Możemy podjechać naprawdę blisko. Także można to montować już na stałe. Spod spodu śruba zamkowa. I właśnie tutaj dlatego dawałem te elementy pod spód, te 4 elementy doklejałem, aby była ta przerwa między stolikiem wiertarki a łożem, aby łeb śruby zamkowej się tam zmieścił.
Robimy obudowę, taką na szybko. Obudowa przy okazji jeszcze wzmocni całą tą konstrukcję mocowania tej wiertarki ręcznej. I dzięki obudowie też od razu nie wiedzieliście, oglądając zwiastun, co tam w środku jest. Tutaj mamy ten element, który robiłem wcześniej. On będzie zamontowany tutaj na końcu łoża, będzie składany na 2 pokrętłach. Będziemy kończyć tą budowę. Jeżeli film Wam się podobał, to zostawcie lajka, zostawcie komentarz, co o tym myślicie, czy Wam się podobają takie projekty. Jeżeli jesteś pierwszy raz na moim kanale, to zachęcam Cię do subskrybowania kanału. Naciśnij subskrybuj, naciśnij dzwoneczek i widzimy się w kolejnym filmie.